Gaq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer muiq-eu aryamq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu mirnae, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan muiq-eu aryamq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafkhoer, aqdui tiqkawv lof-aer joer-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, hawr-eu bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, guiqlanq yawhuiq mir-a. Nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer joer nyani, Miqyaer aqdui-euq khoertav aqkawq-aq bifnaeq laf-eu mirnae, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae iqnan aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu muiq-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, muiq-eu aryamq yawmuiq yawshuif Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lafkhoer, aqdui jawrluf ngae, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif aryamq yawmuiq yawshuif-eu deuq-anr, aqdui-euq daefzir maqya smq-ir paq-aer, hawr-eu aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, ghaq baqduq jav-eu khawf bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr taqhuiq yawzeu baw-awr nae aqyawf-euq dawq narhaq nyani-euq gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr laeqhmq lavsav naeqlaf-eu mae. Aryamq heu yamq lafkhoer Miqyaer nae aqduimaf-anr laeqhmq lavsav naeqlaf taq-euq gar aqdui yamawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr aqyawf-anr taqhuiq yawzeu baw paq-aer ghae-eu uqtaf, nan-anr nae aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe-awr aqyawf-anr maeqshi aqdui awbyav-awr nae uqduq tanq paq-aer ghae-eu muiq-eu aryamq pyeuf mae. Aerlawq khawf tiqpov nav bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqduimaf ghoe-aer, hawr-eu bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali-euq dawq-anr aqdui ngaerluf mir-a. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-eu nuima-euq lafkhoer saqdaef saqnar anr-awr nae, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui yawzeu baw-awr nae taqhuiq taqmanr nyani-euq gharduq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur-awr dzawgeuf lar kar-eu laer, iqnan danqbae-eu lafkhoer aqdui-euq maernmr yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq-eu lafkhoer ngaeqdanq bae-eu dawq pyeuf ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yagaq paq-aer ghae Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heulof-aer uqdzan taq-awr nae aqdui hawgeuf ghae kar-euq, aqdui dzawgeuf kar-eu. Aqgeu dawq-anr ghoe-awr nae, aqgeu dawq-anr nae danqbae-awr nae uqdzan aqjox taq nga laer aernar, bae-euq ghaq laer aer-eu garkawv-anr aqdui uqdzan taq-awr nae maeqhu paw ir ghae ma. Haeq-eu gar iqnan aqduimaf-euq gar jawr-awr nae narhaq luf-eu deuq hawr-eu, lar-aer-euq lafkhoer, maqngeur nar jaqlaer-euq lafkhoer nae aqduimaf yagaq-eu laer ghae Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, bae-euq ghaq laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae aqdui ghaq yurluf ngae, iqnan danqbae lar-eu smr jeq aqduimaf-anr bi sharnoeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae heu smr jeq aqdui-euq nuima-euq lafkhoer saqdaef saqnar bi-anr bi lavnoeq-eu gharduq, iqnan aqduimaf-anr heulof-aer bisiq mawf-eu jeq pyeuf ma. Yawbae tiq, aqdui mawrluf-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq-eu dawq-anr narhaq-awq. Nyiq dawq tiqdawq, bae-euq ghaq-anr-eu dawq-anr bi narhaq-eu laer Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-euq mae. Smr dawq tiqdawq, nymq-mr aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq laer aer-eu, heu smr dawq-anr ghoe-awr nae aqdui dawqpae taq-awr uqdzan taq-awr nae maeqhu paw aqdui tiqtiv sar tiqtiv hawka ghae ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq bingaeq-eu laer Yeqsur-anr Miqyaer nae tser-euq mae. Miqyaer-euq dawq bingaeq-eu mqtav-euq dawq, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr bingaeq naeq gharduq, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tser-euq mae. Heu-aq iqnan aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu, aqduimaf narhaq paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Mqtav-euq jawr-eu, mqtav-euq yawsanr aqdui jawrgar oe-awr maqngaeq le nar, mqtav-euq garkawv khoer-anr aqduimaf ghovshaw nya, aqduimaf siqduq nya, aqduimaf mawr duq nya. Mqtav aqjox pyeuf-eu garkawv, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq duq nya. Khoermirnae, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-awr aqyawf-euq dawq bingaeq gharduq bi oe-euq mae. Aerkhawf, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf tsawrhaqzaq Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu mqtav-euq yaqyo maqngeur nar, Miqyaer aqyawf-euq zaqmar mirtsaq khoertav Miqyaer nae khaerlef-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui maqnar khaqgeuf-aer, aqyawf-euq dawq-anr aqdui jancoer-eu nuima maqanr-a. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf mae. Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tser-euq khoer-aq, aqma-euq uqma-euq lafkhoer maqcaevler minav-aer nae mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq gharduq, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tserdov mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan heulof boftaq-euq mae. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1, Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer, nawqma-euq uqma lafkhoer nawr maqcaevler minav-aer, nawq-anr ngar siqnya-awr, nawr maqdaef dovle minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq, nawq-anr ngar tserdov taq-euq ma. Tiqpov par gui ma. Nawqma-euq uqma lafkhoer nawr maqcaevler minav-aer, nawq-anr ngar siqnya-awr, nawr maqdaef dovle minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu gharduq, nawq-anr ngar tserdov taq-euq ma. Teumirnae, iqnan Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq-aq, aqma-euq Maqli-euq uqma-euq lafkhoer maqcaevler minav-aer, maqpiler minav-aer, Miqyaer aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer, aqyawf-euq nuinoeq-eu lafkhoer, aqyawf nae noeqcaev taq-euq jav mae. Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav bi ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser ni, smrmuiq irsaq maqtser ni, yawqghaq yawqnavluf-anr mqtav-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, kakhof nya-eu jeq-eu garkawv, buq-ir lawr-ir nya-eu jeq-eu garkawv, Miqyaer Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr bingaeq-eu gharduq, aqyawf nae tsaqtsov-awr tserdov taq-euq mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer nae Yeqsur-anr tser-euq-aq, aqma-euq uqma-anr maqcaevler-euq minav-aer tserdov taq-euq mae laer, Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5-eu lafkhoer aqdui hawngae yamawr mae. Teubaqda nae aqyawf-anr aqdui-euq gharduq aqjeq bimr-eu laer jeqhu nae siqnya-euq mae. Aqdui-euq gharduq aqjeq bimr-eu, Miqyaer aqyawf Yeqsur Kali-anr aqgeu jeq yabi mr la, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq gharduq, aqyawf aqdui-euq gharduq aqjox yabi pyeuf la, aqyawf aqdui-euq gharduq aqjox yabi daef la laer Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr aqma-euq uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer siqnya-awr, aqyawf nae tsaqtsov-awr tser-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq dawq bingaeq dan-eu gharduq tser-awr khaerlef-euq mae. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5-anr hawngae smq kawv mawrlar taq-euq mae. Yawbae tiq maq, Miqyaer nae Yeqsur-anr tser-euq-aq, aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav tser-eu mae. Nyiqdawq tiqdawq-aq, aqyawf-anr aqdui-euq gharduq aqjeq bimr-eu laer mirtsaq-euq khoertav maqoe-euq minav-aer, Miqyaer aqyawf siqnya-awr laeqhmq taq-eu garma pyeuf mae. Smrdawq tiqdawq, aqgeu jeq nga laer nar, iqnan mirtsaq-euq khoertav Miqyaer-euq dawq bingaeq dan, mqtav-euq dawq, mqtav-euq dawq mirtsaq-euq khoertav bingaeq dan-eu laer, Miqyaer-aq Yeqsur Kali-anr tser-awr bi oe-euq mae. Teumirnae, iqnan Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tser-awr mirtsaq khoertav bi oe-euq lafkhoer, iqnan aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 11-eu lafkhoer aqdui tiqpov par haw ngae, heulof-aer mawrlar mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 11-eu lafkhoer aqdui haw ngae heulof mawrlar mae. Aqda-euq lafkhoer ngar jawr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer ngar aer gar nawmaf jan-awq. Tov-aer maqngeur nar khawf, ngaq nae mr-euq gardeuq baqdanae jan-awq. Hawsher, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tser-euq aqdui tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq, mirtsaq khoertav bi oe-awr aqgeu jeq yabi mr-eu gharduq, Miqyaer nae tser-awr, Miqyaer aqyawf-euq mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv bingaeq dan gharduq tserlef-eu baqdanae, Yeqsur Kali Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 11-eu lafkhoer dawq heudawq ngaeq mae. Aqda-euq lafkhoer ngar jawr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer ngar aer gar nawmaf jan-awq. Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui aqjox-aer janluf le. Yeqsur aer-eu, ngar jawrgar lar-awq. Aqduimaf-anr nan-anr nae kur-eu mae. Aerkhawf, ghawqmya pov aqdui Yeqsur Kali nae kur-euq dawq-eu maeqnan, aqdui maqcan tae-a, aqdui maqir-a, aqdui maqgeufmawf-a. Yeqsur Kali aqjeq-aq, Aqda ngaq-euq lafkhoer jawr, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawr mae laer ngar aer gar nawmaf jan. Yawbae tiqdawq. Teumirnae Yeqsur aer, ngar jawrgar lar-awq. Nyiqdawq tiqdawq, ngaq-euq lafkhoer Aqda jawrluf-eu gar jan. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Aqda Miqyaer aqyawf jawr-awr nae, Aqdui mirtsaq tsawrhaq yadeuq gharduq aqyawf gar mrluf mae. Smrdawq tiqdawq maqngeur nar, Yeqsur Kali-aer ngar mrluf-eu gar khoer-euq baqdanae nawmaf jan-awq. Maqtaeq-eu sanqbof-eu lafkhoer tiqpov par hawlar ma. Aryamq maqmyanr-eu baqdanae Maqtaeq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 33-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 33-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Khoernar, lawq-eu lafkhoer urluf-eu zaqlanr deuq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Nawr-aq, marmarni Miqyaer-euq Zaqmar nga. Nar hawsher, aqdui sharnoeq hawsher, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq, Yeqsur Kali-euq maeqnan smr khof-eu smq myar cantae-awr, aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqyawfmaf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gar mrluf ngae, lawq-eu lan khoerlan-euq lafkhoer jaqlaer bawla-awr, ircuf danqpymq-ir paq-aer pyeuflar-euq maqngeur. Ghaqkhaer Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, aqjeq aernaeq nga laer aernar, Yeqsur Kali ircuf-euq khoertav canluf ngae, ghaqkhaer Beqtuvluv-aer, Ngaq-anr khawf nawr jawrgar bi oe laf-awq. Nawr jawrgar bi oe laf-awq. Khoermirnae iqnan, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr zaqlanr deuq aqjox pyeuf yaf-euq garkawv, Jarlif heu-euq lafkhoer aertaq mae. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur Kali-anr Miqyaer nae khaerghae lef-aer bi oe-euq khawf, aqyawf-euq zaqlanr deuq ghae jan-eu jeq ghaq baq mae. Jan-eu jeq-euq lafkhoer ghaq maqlof-anr maqzif-eu nuima aqdui-anr mawrlar-euq mae. Teumirnae haeqgar aqduimaf heugar jawrluf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, iqnan aqduimaf haeqgar jaqlaer-euq lafkhoer, maqngeur nar Facebook lafkhoer nae aqduimaf yagaq luf-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-anr yawmuiq paq-aer aqdui sharnoeq lar kar-euq. Gaqyaq nyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq Beqtuvluv ircuf-anr can can-aer irluf ngae, ghaq baq-eu mirnae ircuf-anr ga nuishaw-euq mae. Jan-eu jeq byov-ir-euq mae. Iqnan aqduimaf khawf jan-eu jeq byov-ir nya taef-a. Aerkhawf, iqnan gaqyaq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq bi ngaeqdan-eu laer khaerlef-eu baqdanae, Yeqsur Kali aer-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, aqjeq mirnae nuima povpov lavlav-aer noeq te. Jan-eu jeq ghaq taqbaq. Nawq-euq khoertav Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae mirnae saqyanq maqkeuvle nya lawnmr maqngeur, saqyanq keuvle nya mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, nawq-anr gaqluf mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq aqjeq aer nga laer 33-eu lafkhoer uqshoe guidzeur yaf-eu lafkhoer heulof mawrlar mae. Khoernar, lawq-eu lafkhoer urler-eu zaqlanr deuq Yeqsur-anr uqduq tanq-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Nawr-aq, marmarni Miqyaer-euq Zaqmar nga. Teu baqdanae, zaqlanr deuq Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr yamawr-euq mae. Yawbae tiq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr yamawr-euq mae. Nyiqdawq tiqdawq, khoerngae zaqlanr deuq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae. Smrdawq tiqdawq, khoernar, zaqlanr deuq aer-eu, Nawr-aq, marmarni ghae-eu Miqyaer-euq Zaqmar nga. Mqtav nae Miqyaer nae bi oe-euq ghaq nga. Teumirnae, khoerngae, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq, Yeqsur Kali-anr aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar nga laer bae-euq ghaq nae khaerlef-eu nga laer siqduq lar-euq mae. Teubaqda nae gaq yaeq nyir deuq-or, tov-aer mar-iq, aqdui aryamq maqmyanr lafkhoer smrdawq aqdui-anr heulof-aer biftaq mawf mir-a. Sharnoeq-eu gharduq, yawbae tiv, nawr ngar Yeqsur-anr aqsurghaq nga laer noeq-eu nya. Heu-aq yawqghaq navluf sharnoeq-awq de. Nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-anr aqsurghaq nga laer sharnoeq luf-eu nya. Nyiqdawq tiqdawq, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq maeqtaq-eu dawq-anr jancoer ma lor. Mqtav-euq dawq ngaeqtaq-euq Yeqsur Kali nae nawr janluf ma laq? Nawr jancoer ma laq? Smrdawq tiqdawq, aqyawf nae khaertaq-euq gardeuq-anr nawr mrluf ma lor. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq deuq jawr-eu gar oe-awr, aqyawf-euq dawq bi ngaeqdan-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq bi oe-euq mae. Teubaqda nae iqnan, aqduimaf-euq jan-eu jeq-euq ghaq baqduq-anr aqdui yawqha-anr yawqha bi sharnoeq mawf-eu uqshoe ngaeq dzeur yaf-euq khoer smrdawq-anr, iqnan aqdui yawmuiq cantae-awr nae narhaq geuf kar-eu tiqpov paq-aer ma. Nawr hawr-eu ngar Yeqsur-anr aqsur ghaq nga laer noeq nya. Nyiqdawq tiqdawq, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq maeqtaq-eu dawq-anr jancoer ma lor. Smrdawq tiqdawq, aqyawf nae khaertaq-eu gardeuq-anr nawr mrluf ma lor. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui gharduq bi oe-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq arjaev gaq-eu baqdanae bi oe-eu mae laer iqnan aryamq nymr-eu lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu tsawrhaqzaq nae noeqngae maqdov laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heugar jawrluf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.